Bagaimana nyanda mo kurus pe mar le. Oh, banya nama inga kurus ini dia, kita tada bapikir-pikir ini pas napa lia ta pe anak sasadiki kita bangun. Iya, bangun, bangun. Betul, kan? Oh, kasiang mama nangis terus, Aulia. Oh, ini pokoknya kita nyanda mo sampe 1 minggu so minggat dari sini. Karena kita so nafsu ini, ta pe laki kasiang orang da pukul. Oh, kasiang so cacat le, ta pe barang bangka-bangka dang kita pe mata. Kita biar, kita kalau nyanda pake ini, cipit skali bagitu ta pe mata. Sama deng kakek Sugiono pe mata. Sama deng kakek Sugiono pe mata. Kasiang bangka-bangka, nanti ada ngana ini baru kita tahibur pe mar. Untuk ngoni, untuk para setang-setang putar ne, tu ngoni, tu anak-anak peranggang di Ajidin, ngoni pe tolor-tolor cuma jaga berat deng cun, eh. Ngoni pe biji-biji tolor cuma berat dengan apa? Cuma berat dengan cun, cuma berat deng minya Rita, eh. Nanti ngoni setang putar deng ngoni, eh, ngoni pukul ta pe laki, ngoni pe setang putar, babi deng ngoni, ngoni pukul ta pe laki, kasiang ancor-ancor, eh, pe stenga mati, orang so cacat bagitu, eh, apa, orang so pe bisa bagitu, kong ngoni kase cacat ta pe laki, nanti ngoni, eh, ngoni pe setang-setang, eh, tante pe kuat tu so tabuang, nyanda setang pe mar di orang, ngana so bikin ilang gaya, eh, orang-orang ada bafeto ngana, kong ngana mo tamba-tamba cirita, eh. Ngana ba ini di mana? Yang tante lain satu ini. Gak ada. Ada yang tante Lala yang satu, Macarena de Hutu. Coba, eh, apa Macarena de Lovers? Suka sih kita sudah pacung Hutu lagi. Banyak banget sih. Aku Gak ada tante Lala Macarena de Lovers. Macarena de Lovers. Tante Lala, salam dari, besok Alfian Linta, jangan bercerita, eh. Iyo, makanya. Stop dulu bercerita tuh cepetan dengan depe tolor itu. Kasiang kita di sini cuma ada tatawa, kasiang sana kita pe laki so cacat, kasiang, eh. Alfian pe mata saki karena tante kase tinggal abis manangis. Nyanda, sayang, kita akhirnya tambah-tambah cirita, eh. Tuh, kasiang mati orang. Nga mo lia depe foto, ya Allah, kasiang, eh. Kasiang, ta pe laki so pe bisa, eh, kong ngoni kase cacat, eh, binatang deng ngoni, eh, peranggang-peranggang Ajidin. Tunggu ngoni kita proses, ngoni setang, eh. Bampuki deng ngoni, eh, mangiri deng depe tolor basar, ngoni punya cuma berat deng cun, dia punya ada basar deng linta, ngoni pe kuda cuki deng ngoni, ngoni bage ta pe laki anjing. Eh, tunggu ngoni kita proses, eh, jang tanya kita pe doi ngoni, kalo kita nda proses pa ngoni, eh. Tante La, jangan bamara, nyanda bikiapa bamara, sayang, kasiang kita nyanda tega, ta pe laki orang pukul, eh. Dorang malendong akang, dorang pukul di dalam masjid, kira itu no kita mo, ta mo lapor karena dorang, depe cerita kita so mo, depe cerita Tante La mo ke Jakarta dengan Alfian kemarin itu. Deng Alfian ada bakalai, la ilaha illallah, linta so. Ada bakalai, la ilaha illallah. Lagi ada baku dikira bakalai, torang. Aduh, pendo ada bacita. Nono, kasiang, yang kamu tadi kita ini mama nangis. Bainga-inga pa dia, kasiang, ya Allah, orang so pe bisa bagitu, orang kase cacat lagi, la ilaha illallah. So jo depe muka, mar depe hutu tu, kasiang. Hutu itu tolor, setang kontol. Makanya iya, aku udah tahu. Jelasin lagi. Iya, makanya itu. Jang kuat marah-marah, Tante La so mo nae darah putih. Nyanda, sang kasiang, nyanda mo marah. Cuma ya, ta pe mata ini kasiang, bangka-bangka ini mata, ya Allah, ada mama nangis. Lia Alfian kasiang. Ngoni cuma tatatawa ngoni pe setang putar deng ngoni, eh, kasiang. Mana puki? Iyo, kamu, oh, kasiang. Eh, kenapa kamu bikin story? Kenapa kamu bikin story? Jangan bikin story, saya lagi marah-marah, saya nggak pakai CD juga, saya nggak memakai celana dalam, habis cukur ini, habis cukur. Habis dicukur. Ya, hanya sekedar menghibur kan. Kasiang ya, pokoknya ya, apa ya, kasiang tau apa tong bilang ini dia. Nanti ngoni, perangai ngoni nyanda ingat Tante La pe bae ngoni kan. Eh, tunggu ngoni, ngoni pe setang-setang putar deng ngoni, eh. Ta mo suru angka ngoni pe biji-biji tolor yang berat deng cun itu, eh. Yang cuma basar deng, apa, dengan minya Rita, eh. Eh, ngoni mangiri ngoni deng Alfian pe hutu ngoni kan. Kita orang kasiang ta pe laki orang pukul, eh, ada ba VC. Depe ini kasiang. Dikompres aja dulu dia. Terus orang, dorang pukul, dorang malendong kasiang ampa orang di dalam masjid kira, dibaku se lagi deng keranda mayat. Oh, iya, Tuhan. Bagian depe cerita dia, kan sudah mo ke Jakarta to, jam 7.30 bareng sama Tante Lala kemarin itu, kemarin pagi. Nah, terus sempat bertengkar, sempat bertengkar biasa gara-gara dia mau minta gini, mau minta ee, mau minta dinenen ya. Alfian Linta itu mau minta dinenen, tapi saya nggak kasih. Saya bilang saya masih, ya biasa kan, ya biasa kan, ya bukan masalah lahiran. Oh, dikirain. Nggak masalah, bukan masalah lahiran kan, Aulia kan sekarang sudah mau jalan 3 bulan. Takutnya nembus lagi. Bukan. Eh, kok saya sudah sange ya? Mampus lah aku. Eh, ya Allah, alhamdulillah, Pril, ngana datang di sini, kasiang, ngana biking suasana baru. Dari tadi kita mama nangis, ada lia pa dia. Macet kok dong dari Tangerang sini ya, 3 jam 45 menit mau mati. Saya, kalau dari saya itu naik mobil, ngapain mikirin uang, yang penting naik mobil. Tidak mahal kalau naik Ya, berapa? 300 berapa? 380. 380 berarti kita makan soto, bebeak-beak celana. Hampir 400 ribu, eh, hampir 400 ribu. Ngapain lagi di sana? Tante La, yang penting depe hutu nda bangka, bukan kasiang, bukan masalah mo bangka hutu. Tante La ada tuh, kan bapak. Itu mau nih. Enggak, kasiang, soalnya kasiang bangka-bangka Tante La pe mata, kau nyanda pake ini, apa, ini segala macam, apa, ini yang Tante La pe rampa-rampa lo laku di muka, ini mata ini bangka-bangka manangis. Inga pa Alfian, dia ini so mo berangkat deng Tante Lala, kasiang. Kong orang so malendong akang. Dorang kwa salah paham, dia bukang bakuku gara-gara, bukang bakuku lantaran kasiang dia, orang pe pambadiam bagitu, sedangkan mo bacerita di kamera saja dia masih ba ABC. Kasiang orang nintau, orang nintau, orang nda ada suara bagitu. Kasiang, biking pikiran pa kita, orang so pi bisae le kono kase cacat babi deng dorang itu. Sambo mo bela. Dorang kata Sambo mo bela pa dorang. Ya, anak, ada bakalae. Dia mo baminta. Tapi bilang, "Sudah jo. So mo pigi kan masih baminta, le so blas." Ya, kenapa sebelum di OTW gitu baru minta? Aulia kuat nangis, rewel. Kan dia tahu kan mama dan papa. Kasih dulu pergi sama neneknya. Ah, nggak ada nenek SpongeBob dan kakek Huhemo apa, kakek kepiting udah berangkat ke laut, mau masak Krabby Patty. Ah, makanya kasiang. Bangka di sini, kasiang ati Allah. Bangka Tante La pe laki pe mata, kasiang. Yang pukul itu nggak laporan polisi. Hah? Ini sudah saya usut, ah, sudah saya usut. Dari Jakarta saya sudah bikin laporan ke Manado. Saya sudah usut itu ampa orang itu yang dong pe biji-biji tolor cuma ja basar deng cun. Sudah Tante La so usut. Mai deng dorang itu cuma jago di kampung dorang, eh. Jago di kampung, dorang nda inga Tante La pe bae, kasiang, eh. Tante La pe bae-bae di kampung, dorang nda inga. Dorang saki hati sto kan gara-gara Tante La nda biking acara 17 Agustus, ada biking lomba karena Tante La sibuk-sibuk dengan jadwal. Kong tambah lei Tante La ada di Gorontalo waktu itu. Kong dorang bage pa Alfian, kasiang dong malendo, kong satu-satu so deng sajam. Yang bikin Tante La bakuat akang karena ada saksi Alfian pe ade parampuang. Dorang da tampeleng Alfian pe ade cewe. Dorang da tampeleng biking suka-suka Alfian pe ade, kasiang. Se biar kita mo lapor. Gas jang rem ya sayangnya, iyo. Jang lo tatawa, kasiang. Ya mau deh, kita ini mo marah. Ya, enjoy dulu, enjoy. Kasiang, inga kita pe laki, kasiang. Sudah jo mo inga. Kasiang. Bukan hutu ya, saya hantu nak lorong. Halo hantu nak lorong. Kita baca hutu nak lorong, kasiang. Lia lagi. Alfian pe mata masih jaga dapa lia. Kage so nda mo dapa lia kolombeng. Oh, ada saya lia, dia mo tabuka. Mo tabuka basar-basar pe biji mata. Kalau mo lia Tante La pe kolombeng panas-panas, oh, apalagi tu bobengka-bobengka yang masih jaga pake unti di dalam. Oh, kasiang. Oh, sudah jo so biking sange pa Tante Lala deh. Oh, ngoni ini dia. Emplas kwa kase job dia baminta. Ah, sudah to, Pril. Dia mo suka minta nenen. Saya nggak kasih. Saya bilang sudah mo las, sudah mo telat. Pukul 17 tiga, apa? Pukul 07.30 kita berangkat ke Jakarta. Jadi kita itu setengah 6 atau jam 5 kita sudah di sana, sudah di Jakarta kan buat check in. Nah, terus tiba-tiba pokoknya ada permasalahan lain, terus saya bukan saya pukul dia, kita tarik-tarik. Saya tarik, woi! Bukan begitu, saya tarik-tarik kan, saya tarik-tarik dia. Terus saya apa bahasa Jakarta tubu-tubu, tonjok, ah, ya, ya, tonjok, tonjok, ah. Saya tonjok-tonjok kan dia, saya garuk-garuk badannya, apa suara saya kan besar, kan harimau singa itu kan suaranya besar. Lagian si Alfian bangunin harimau. Ah, saya kan harimau, saya kan singa. Jadi wajar saya itu kalau marah seperti singa kan. Nah, terus di situ saya teriak-teriak karena dia sudah kesakitan. Makanya daripada dia mau balas saya, saya mau dia pukul, mending dia lampiaskan untuk wah, wah, dia teriak, dia teriak. Kalau bahasa Manado itu bakuku dang. Ah. Depe bahasa Manado itu bakuku. Kasiang kong dorang bilang, dorang sempat kita tanya no. Ta bilang, "Yang, bagimana so depe cerita?" Gara-gara ngana lah kita amper basa, maksudnya gara-gara ngana kita amper basa, dorang amper tikang, apa sama dengan tusuk, tusuk. Ah, tusuk, gue kasih kita heran ini. April bahasa jo kamari, Manado April lah. Kasiang. Yang penting depe bijut. Cuma kasiang ngoni jangan ambe dengan cara tatawa. Kita heran orang mana mai longola poli uti tante. Sudah jo. Andi kasiang ngana nintau Andi. Andi kasiang kita pe laki orang da pukul Andi, ya Allah, eh. Cuma aur-aur, oh, cuma anak-anak di situ. Nintau dong saki hati tante la nda beking lomba atau bagimana, duh kasiang. Dorang da pukul tante la pe laki, kase ampa orang da baku malendong akang, kase orang so pe bisa bagitu kong dorang kase cacat lagi. Pas di biji mata kase awas, cuma awas kalu dia so nda dapa lia tante la pe lobang, kita lebe proses ngoni butul. Barani dia mo making love deng tante la kong dia nya dapa lia tante la pe lobang, nanti ngoni lia, awas dia se maso di panta, eh. Awas kalu Alfian cuma kase maso di panta, berarti so katarak depe mata, nanti ngoni lia, ngoni kita proses ngoni, eh. Ngoni pe setang-setang putar, kita pe bae-bae pa Minum, minum, minum. Kita pe bae-bae pa ngoni di kampung, kasiang kong ngoni balas bagini, ta pe laki pe pambadiam. Dorang salah paham, dorang bilang, dorang kira yang mana Alfian ada bakuku di kampung stel jago, kasiang ta pe laki pe pambadiam nya ada suara bagitu, eh. Tante la jang bakala jang bapukul deng batare, kasiang tetangga terganggu, makanya dorang pukul stau banyak berdoa. Nyanda ada bagitu, sayang, eh, so berapa kali tante la jaga beking heboh Ajidin. Tante la biasa mo tu mayat-mayat di situ, nya ada mo tabangun kau tante la yang muka, yang tante la bataria akang, nyanda ada mo tabangun dong pe mayat-mayat. Malahan dorang pe, malahan tante la kau bakalae di rumah di, malahan kau tante la bakalae di rumah dorang anggap, apa, Nina Bobo, dorang anggap lagu-lagu tidur. Dorang cuma lebe tatidor nyenyak, dorang da lia tante la ada bakalae. Pe mar kong dorang pukul bagitu, kasiang pa Alfian, rike da lari terbirit-birit nya pake solop. Satu orang. Eh, ngana live di mana dang? Nggak ada. Coba mana setang kita heran ngana ini dia, eh, putar, eh. Coba tunggu dulu. Aku mau baca komen-komennya. Jangan pigi di grup, dang. Bikin sudah. Oh, oke, apa di Tante Lala pe fans. Bukan Tante Lala Makarina The Lovers, berarti. Oh, iya, bukan. Nggak ada, kang, nggak ada, nggak. Ini live di mana kodong? Di Facebook tetap sama Tante Lala Makarina The Hutu. Tante Lala Makarina The Lovers, dari tadi saya ingat-ingat Hutu ya. Nggak ada, kwa. Bukan itu, ada yang satu. Ya udah, nanti sebentar aja, napa yang ini, yang Facebook yang ini, setang. Kita herang ada, eh. Kita herang ada, eh. Huh, kasiang April. Nggak, ini kita ada mo tuntaskan ini masalah sabantar. Eh, jang ngoni lia kita ada babagini babakusedu, eh, kasiang. Ini masalah hukum dan bakusedu. Cuma ngoni tau tu ta pe orang kasiang riki bangka-bangka, ta pe mata mama nangis. Lia kita pe. Napa setang kita herang cuma dapa lia ini. Oh, ini kwa. Tante Lala Makarina The Lovers, Makarina The Session. Di season 1, season 2, dan season 3. Eh, lanjut, lanjut, kemana? Gas, Tante Lala boleh mo jerat. Iya, kong Alfian pe ade parampuang dorang tampeleng, kasiang. Ada babatare pas dorang ada kepung. Aduh, kasiang tanya, tanya ini, pe cuma ada kita di sana, ngoni tamakang mantap, ngoni satu-satu, eh. Kasiang ta pe bae-bae di kampung, so talalu orang biking bagitu ta pe laki. Ampa orang kira, satu orang dia, sempat kita tanya sampe kiapa dorang bacerita apa, ngana baku ambe apa deng dorang. Nyanda dong tanya, eh, kiapa nga bakuku? Nyanda, kita ada masa deng ta pe bini, banya mulu ngana kong dorang tumbu di sini, kasiang. Nyanda, kita abis bakalae, kita langsung mandi wajib. Abis bakalae langsung mandi wajib. Terus? Ada mandi wajib untuk mentuntaskan segala macam sisa-sisa nyanya dan sisa-sisa anyenye. Sisa-sisa perzinahan dengan selingkuhan. Ah, terus Tante Lala mandi, mandi wajib. Toh, berdoa apa segala macam supaya selamat di jalan. Kong ada berdoa supaya mendapatkan doti-doti. Kan tau jo tu di Jakarta. Kan tau jo Tante Lala kalau ke Jakarta kan pasti banyak santet. Ah. Terus Tante Lala sudah mandi apa segala macam supaya jadi benteng dan benteng, oh, tanah pertanahan. Ah, terus di situ tante, iya, bukan pertanahan, pertahanan. Terus Tante Lala, pas Tante Lala kaget, Tante Lala abis bakalae itu Alfian pigi lari, dia kase tinggal daripada dia balama di situ, jelas takutnya tetap makin parah kan, makin panas kan Tante Lala dengan Alfian. Makanya dia lari, dia pergi dang. Di situ dia ndak jadi berangkat. Ya udah kalau gitu, bahasa Indonesia itu, ya udah kalau begitu saya nggak jadi berangkat. Kamu aja yang berangkat. Ah, dia maraju, dia merajuk dang. Nah, terus dia lari, pas dia pergi, ada empat orang itu samperin dia, "Eh, kenapa lu teriak-teriak? Kenapa lu teriak-teriak di sini?" Dia bilang, "Saya lagi habis marahin sama Tante Lala, lagi marahan." Nah, terus kayak bahasa Manado itu, ah, banya mulu kan, langsung dorang tonjok di sini, kasiang. Orang mana Tante Lala? Sapa ini? Kayak yang tanya pa sapa? Oh, Narti, oh, Narti. Orang Ajidin, kasiang Narti. Bukan orang mana-mana. Kita heran dorang, kang. Eh, kita banyak kenalan, awas bilang pa dorang. Kita ko cuma se bakale-bakale cuma soal bagitu, Alfian pe sudara-sudara pe banya. Kasiang mentang-mentang ta pe laki cuma sandiri di jalang sea, dorang bagi, kasiang ni. Pe mai deng dorang itu, mo tabongkar ini Sambo pe kasus. Kasiang. Lapor jo, iyo, kasiang, biar jo. Tetap mo lapor harus no, kasiang pe mar ta pe laki kase so pe bisa le kong orang kase cacat le, kasiang, eh. Iyo, kasiang Tante La pe bae ko dorang balas deng bagini. Nintau le sayang, kasiang. Ta pe laki, maksudnya sudah jo dang Tante Lala, maksudnya dorang itu beraninya pa orang pambadiam do, eh, kong. Memang no pa Tante La pe lorong itu katu memang so ada kasus pembunuhan dang, kasiang. Cuma kita heran ni, dorang ini berani di kampung. Cuma kalau dorang di tampa laeng nda berani. Sedangkan orang di tampa laeng so-so di kampung, dorang badiam, lari samua di dalam rumah, nda berani dong kaluar. Kasiang kong ini Tante La pe laki dorang pukul le, bangka de pe ini, kasiang. Mar ini sudah ada survei sum, sudah, ngoni batenang. Nda apa-apa, biar Tante La klarifikasi samua di sini. Nda apa-apa, Tante La sekalian bacita-bacita, nda mo ambil dengan apa dang. Yang penting Tante La masih bisa menghibur dang to. Cuma Tante La nda terima butul lia, abis manangis kase ada lia Alfian. Kasiang mo kase tunjung, kasiang Alfian malu, kasiang orang so pe bisa, kasiang kong kase cacat, ya Allah, eh. Kong tatamba le kasiang Alfian pe ade saksi to, jadi saksi. Alfian pe ade jadi saksi karena situ ada yang ba cabu sajam, so deng senjata tajam dorang, so deng piso. Piso kata Alfian bilang panjang tu piso, dorang mo tikang pa Alfian, jadi Alfian lari so nda pake solop. Alfian lari basambunyi kasiang. Aduh, pe mar kong Tante Lala ada mandi wajib pada saat itu dia pigi, dia turun, dia bilang, "Lebe bae kita turun daripada mo baku tana deng Tante Lala di tampa." Mendingan dia turun, kan dia laki-laki, wajar dia turun daripada dia mo dapa bage pa Tante Lala, makanya dia bakuku. Kong orang-orang kira dia ada bakuku di kampung. Maksudnya dorang nda bapikir dulu dang, kasiang mo bage ini Tante Lala pe laki ini apa de pe sebab dulu kan? Huh, kasiang so biking kita nafsu, Prilly, eh, ya Allah. Huh, kasiang. Ini no dorang pe biji-biji. Pokoknya Tante Lala so lapor dong pe biji-biji tolor. Dorang pe biji-biji tolor Tante Lala so lapor. Pokoknya itu yang di Ajidin dorang pe tolor yang so ada cun-cun itu, yang so berat deng cun, itu yang Tante Lala ada lapor. Pokoknya Alfian kanal dorang pe muka. Tunggu tanggal mainnya bilang. Pokoknya Alfian kenal dorang pe muka, dorang pe hutu cuma basar deng minyak rita to, bukan deng minyak linta. Dorang pe hutu cuma basar deng minyak rita, bukan deng minyak linta. Sapa ya? Huh, April kasiang, bae le ada ngana. Kalu ada ngana kasiang kita tahibur dari tadi kita mama nangis bagini, ta pe laki kasiang. Eh. Mo ka Jakarta deng kita kasiang kong nyanda jadi, ya Allah. Sabar Tante Lala, iyo doi kasiang ta pe laki pe pambadiam. Aduh, eh, nyanda cerewet doi, enter mo bahaga kamera kasiang pe malu-malu skali. Tante Lala pe pasangan real, komang Tante Lala kan pe orang bagini to, serba terbuka, dia kasiang serba tertutup, kasiang. Aduh, kong dia, oh, kasiang. Pulang jo Sambo, batunggu pa Tante Lala, baca jo. Kiapa so ngoni so sambo-sambo deng Sambo le kasiang. Lagi mabok dorang kali itu Tante Lala. Nda so tabiasa komang, pokoknya kita mo usut turus ini masalah. Kasiang kita pe laki orang pukul ampa orang malendong kasiang, eh. Pe mai, kalu brani kwa satu lawang satu, dia kata mo sempat bapukul tu orang yang da batumbu pa dia. Dia kan kasiang tetap laki-laki, jadi jelas dia babalas. Cuma katu so ampa orang deng satu so bacabu sajam, tapi ade ipar saja dong tampeleng par ade parampuang. So nakal komang, jadi wajar dulu kita mo usut pe mai, biar nanti embang ta pe barang mas yang seharga 200 juta, eh, so nae, so tatamba dengan gelang-gelang Dubai, biar nanti mo embang ta pe 300 juta, barang 300 juta. Coba ini, mo ambe depe not. Pokoknya 300, biar taruhlah 300 juta mo embang kita pe barang mas, kasiang, yang penting kita mo usut. Karena kasiang ini masalah hukum, jelas kasiang kita musti lapor yang orang pukul ta pe laki. Pe mar kasiang kong di mana sekarang Alfian? Sekarang Alfian ada sementara visum, sayang. Dia sementara visum di Manado. Dia kalau so habis visum, dia pe maksud dia mo kamari ini hari, eh, apa beso. Tante Lala bilang, "Nda usah jo, kita, pokoknya kita nda mo bilang." Duh, kasiang. Pokoknya kita nda mo bilang kapan kita mo pulang, karena anak-anak Ajidin sini tetap ada balia kita pe live. Kita mo pulang bangka-bangka ta pe mata, kasiang mama nangis lia pa dia, ya Allah. Bego banget ya. Eh, kalau karena memang masih ada ngana, April, dari tadi kita menangis-menangis terus. Jangan menangis, sayang. Yes, saya sudah dibelikan apartemen yang tipe studio. Eh, apartemen yang tipe studio. Ah, ini dari GB. Uh, gaga. Adanya ini Tante Lala. Duh, gaga, gaga depe tipe studio. Satu kamar saya minta yang dua bed. Saya minta satu kamar yang dua bed, jadi pas untuk Jadi pas kita selama di Jakarta untuk kita berdua, tapi saya mo pulang Manado dulu, saya mo usut dulu kasusnya si Alfian Linta itu. Ah, kasih. Tunggu, tunggu, tunggu. Pian deng injang tai nda pica. Maksudnya apa? Pian deng injang tai nda pica, kasiang kong orang boleh mo bage. Proses jo pangge pa Brigadir F Lamusu. Oh, sudah jo nda mo pangge-pangge. So nyanda mo pangge-pangge orang, Tante Lala, pokoknya langsung pe mar. Ada doi kong tako mo proses, pe mai dang. Bukan main kita jaga biking bae orang-orang di kampung doi kang. Kita tabuang-buang doi kasiang biar, maksudnya bukan mo baungkit ya, bukan. Maksudnya kan orang tau kita pe bae-bae di kampung, kong kasiang dorang pukul pa Alfian, kasiang, iya. Dorang bage tapi laki nda, kita musti kase viral ini, kita mo usut. Butul, pe mai biar mo embang kita pe barang mas harga 300 juta, yang penting kita lapor. Brownies jam berapa? Brownies besok. Eh, bilang, bilang. Ya, kalau Tante Lala, besok Tante Lala, apa, brownies live 12 apa, 12.30, eh. 12.30. Nah, Tante Lala live brownies 12.30 besok. Sweet Daddy. Dan malamnya Sweet Daddy pukul berapa itu? 19.30. 19.30. Eh, jam berapa itu, eh? Malam ini Ketawa Itu Berkah. Malam ini Ketawa Itu Berkah di mana? Jam berapa? 18. 18.30. Ya, di Ketawa Itu Berkah 18.30. 18.30 di Hari Rabu. Hari Rabu. Eh, tunggu, hari ini Ketawa Itu Berkah kan, 18.30. Besok brownies dengan Sweet Daddy, brownies 12.30, Sweet Daddy 19.30. Dan hari Rabu, Diari Deonsu. Jam 10. Diari Deonsu, sekalian podcast sama Baim Wong dengan Paula. Jam 10. Ah, terus hari apa itu? Hari Kamis apa? Pagi-pagi ambyar. Hari Kamis pagi-pagi ambyar dengan syuting dengan Deddy Corbuzier lagi. Kasihan. Sabtunya rekaman lagu baru. Rekaman lagu. Ih, jangan dulu, kita belum mo sampe di samua. Kita mo proses dulu pa Pian. Kita mo proses dulu, kita mo capat pulang. Kita mo proses, kita nda mo sampe di pagi, nda mo sampe di hari Kamis kita. Pokoknya kita musti sampe di Rabu so kita mo pulang. Mo proses dulu pa Pian sana, dia so panggil Ferdy Sambo buat kelarin masalah, kasiang, kiapa so bawa-bawa pa Ferdy Sambo. Mana Tante Lala pe baby dang? Di Manado samua, di Manado. Alfian Riki, Alfian kasiang Riki papa, Tante Lala pe papa bilang, "La, bilang pa Pian jangan dulu ka rumah." Kong kita bilang, "Kiapa Alfian jangan suruh ka rumah?" Eh, anak-anak peranggang kata ada niat. Sapa yang baniat pe? Mai tunggu ngoni kita pulang, ngoni biking suka-suka ta pe laki ngoni kang. Tunggu ngoni kita pulang, kasiang ta pe orang so pe bisa, kita heran ta pe laki so pe bisa bagitu kong dong kase cacat, eh. Bagitu Tante Lala orang makang puji. Nya, dorang pe makang puji cuma di lorong itu hari. Ada kasus pembunuhan no di Jalan Sea. Ah, tiba-tiba yang itu orang ada mati situ, dorang warga so kepung pa torang pe Ajidin. Tako, basambunyi dalam rumah satu-satu, nya brani kaluar, kasiang kong brani deng kita pe laki lagi, kasiang. Ta pe laki lagi orang tikang, eh, orang tikang. Iyo, orang mo tikang lagi, kasiang. Dia mo babalas tu orang da batumbu pa dia, karena kasiang dong so main tumbu. Pas dia mo babalas satu orang itu, yang satu so bacabu sajam, kong ta pe ade ipar dorang tampeleng di muka yang jadi saksi situ. Aduh, kasiang nyanda, kita musti mo lapor, biar jo kita pe pambaku sedu bagini, kasiang ni orang kong ta pe laki orang balas bagitu. Nah, tunggu, tunggu, tunggu. So mo abis lari dorang ampa itu. Oh, nyanda. Lari, silakan lari, sayang. Tetap proses bajalan, da. Kita usut turus di kantor polisi, nyanda pake. Mo dorang pe mai-mai sini baku tantang deng kita lagi, dong pe mai-mai, kita nda mo tako, karena kita pikir ta pe laki nda salah. Karena di situ depe jalan cerita ta pe laki kita ada bakalae akang, ada bakalae deng Tante Lala, wajar Tante Lala emosi, Tante Lala biking apa, ini kan ta pe laki, wajar. Daripada dia bapukul pa Tante Lala, dia babalas bage pa Tante Lala, ya namanya laki-laki kan tetap turung dari rumah. Nah, dia turung itu deng saki hati, makanya dia lampiaskan, wah, dia bakuku. Jadi ini ampa orang ini dia nintau mabo lem, mabo komis, ini kong jadi dong pe alasan, awas dong bilang dong mabo, tanya mo pake butul. Nah, di situ dorang datang pa Tante Lala pe laki, kasiang, dorang ada satu orang dapa suara, "Eh, ngana yang bakuku tadi?" "Iyo, kita ada masalah deng ta pe bini, Ella." Ella kan, tapi Tante Lala pe nama itu di sana kan Ella kan, dong ja pangge, kita pasti Tante Lala. Terus, ah, banya mulu ngana, langsung tumbu, kasiang. Kong dia mo babalas, yang satu so bacabu sajam, ah, dia lari to. Dia lari, kasiang, terbirit-birit, nya pake solop. Orang pe pambadiam bagitu, orang pe polos. Sudah jo kasiang, kalo sama deng ta pe laki pertama pe cerewet, ini kasiang orang nyanda ada suara do, eh. Enter mo balia live kasiang dia malu. Nyanda apa dang, maksudnya dang, Sama deng dia bapikir itu dang, kasiang kita seorang Tante Lala, dia itu malum bamuncul di Facebook atau pa Tante Lala pe live. Dia pikir kasiang dia nda sepantasnya dang to, tapi kasiang Tante Lala nda bapikir. Tante Lala itu cinta deng sayang pa Tante Lala pe laki itu kasiang bukan dari fisik. Yang penting katu depe hati dia bae-bae deng Tante Lala. Kong depe pambadiam tu sayang gatal skali eh. Ada baca tantangan kenapa sampe gatal skali ini eh. Minta so mo timbul sogo. Kan baru abis cukur. Oh, pokoknya sabar Tante Lala, sukses selalu. Iya sayang, cuma berani kampung model bagitu. Iyo, kalau cuma mo pikir, aduh Tante Lala pe pergaulan le bebas dulu. Berapa lama Tante Lala undang Tante Lala pe tamang-tamang pe main cuma berani di kampung, tunggu ngoni di luar. Betul, Tante Lala mo tunggu dorang di luar, Tante Lala mo suruh bage orang. Banyak tamang Tante Lala pe mar, Tante Lala talalu, Tante Lala punya banyak yang kanal. Banyak orang so ba WA pa Tante Lala. Ini ngoni peranggang-peranggang Ajidin. Di sini ta bilang pa ngoni, eh. Di sini banyak yang ba WA pa kita, yang mo babantu pa kita, yang mo babantu pa Alfian. Betul, dong nya pandang doi kasiang. Dong nda pandang doi, cuma Tante Lala deng Alfian pe bae-bae dorang akui kasiang. Jadi ini dorang ada batanya pa Tante Lala, sapa-sapa tu yang bage pa Alfian, dorang mo dapa di luar. Hati-hati, itu kita bilang. Kita bukang mo masalah apa, cuma kasiang ta pe laki kita nda tega orang pukul. Ah, talebe komang kang dorang. Iyo, ta pe ade ipar, Alfian pe ade bagini, depe cerita kan Alfian turung dari rumah karena dia saki hati Tante Lala so pukul-pukul. Biasa saya, Tante Lala kan mahal tu kalau dia baminta, Tante Lala ada kase. Kan so pi Jakarta, so baku riki, lagi pi bakucur calana le torang. Ah, Tante Lala so mo, lantaran dia so saki depe badan Tante Lala. Jadi kasiang dia turung dari rumah, kan dia pikir, "Oh, bakal deng Tante Lala nda ada guna to, sama deng menduakan Tuhan." Cah. Baru dia turung dari rumah, kong dia bakuku dang kasiang dia so saki hati, so tacakar-cakar, Tante Lala so bagi-bagi kan, manyasal Tante Lala pe mai deng Tante Lala ini dia, kasiang. Dia so turung dari rumah, kong dia bakuku, wow, datang-datang ni orang ampe, "Kiapa ngana bakuku tadi?" "Iyo, iyo, kita ada bakuku pertama selain ta pe bini." Kong dorang tumbu kasiang malendo. Kong Tante Lala pe ade ipar ada basusul pa depe kaka, mo babilang jangan pigi atau kamana dang. Ih, kong dorang tampeleng Tante Lala pe ade ipar parampuang cewe komang. Aduh, so keterlaluan. Musti usut, kasi musti lapor. Ne ngoni dukung pa Tante Lala. Sabantar itu yang orang babagi pa Tante Lala. Eh, babagi Tante Lala pe laki. So banyak tamang-tamang yang ba WA pa Tante Lala. Jadi kita minta, jadi kita nda ada dang kita mo teruskan pa dorang untuk mo suruh pukul pa dorang, nda ada. Tante Lala nda bagitu, cuma tetap harus lapor no. Nda mo bermain hakim bagitu dang Tante Lala, biar jo, biar nanti polisi yang tangani pa dorang. Se ini dang mo se kapo, so talalu skali, masya Allah, Tante Lala sehat selalu. Ya, amin. Film apa itu? Film apa sayang? Ngana pikir kita di sini ada peragakan film bokep, man? Kita heran ngana mo tanya film apa? Gantong dong pe biji katu. Jangkotnya nda ada mo marah-marah, sayang. Sapa yang mo marah kalau ta pe laki kasiang pe pambadiam orang pukul? So saki le kita da pukul kasiang, kong tatamba lagi orang da bikin manangis pa Tante Lala kasiang, ya Tuhan. Cuma jaga telur busu model bagitu. Iyo, banyak. Napa banyak yang ba WA? Tante Lala sapa-sapa itu. Torang mo dapa di luar pa dorang, Tante Lala. Kalau dong cuma berani di kampung, mar nda, kasiang Tante Lala nda bagitu. Tante Lala bilang biar jo. Kasiang Alfian pe pambadiam bagitu dong bagi bagitu pa dia, eh. Ancor depe mata di sini, biru bangka, dorang lap pa dia. Hu, Dodo, kiapa do mita Claudia, kasiang kita masih musti tindak lanjut. Iyo, iya, sayang, soalnya tambah lagi dorang laki-laki ada bapukul, ada bataru tangan lagi pa Tante Lala pe ade, ade ipar si Alfian pe ade cewe, dorang bagi, dorang tampeleng kasiang. Jadi masalahnya itu tetap harus. Sapa Tante Lena, Tante Lena Makarina The Lovers nanti mo tare di talinga ma mo se baku dapa deng Alfian dorang. Alfian sekarang ya, ngoni mo tanya Alfian pe posisi sekarang kasiang di Manado dia sekarang. Cuma ngoni baku dapa akang, jang parampuang eh. Dilarang untuk parampuang baku dapa deng Alfian Linta eh. Cukup laki-laki jo, kasiang dia cuma sandiri di sana, orang pe pambadiam. Aduh, eh, pe polos-polos enter mo banganga di WA kasiang apa? Di WA, di HP kasiang mar nyanda. Enter mo bamakang puji kasiang deng Tante Lala pe harta-harta dia nyanda. Kong orang bikin bagitu kasiang pa dia eh. Saya tidak mengerti bahasanya, kasiang kalau nyanda mengerti, setang badiam jo eh. Saya sudah menerangkan dari A sampai Z, tapi kamu tanya apa artinya. Kasiang kita heran. Kasiang Alfian. Iyo, iya, halo Marni Supu, iyo, kasiang. Jang cuma badiam, Tante Lala mo lebe pandang enteng. Oh, iyo, nyanda, ini kasiang ya, Tante Lala masih ada banyak skali Tante Lala pe kontrak to, kasiang, bukan Tante Lala ini kasiang tanpa mo bapansos pa artis-artis, tetap Tante Lala ini. Orang mo menjatuhkan Tante Lala, tetap Tante Lala ini kasiang orang cari-cari. Semangat, Tante Lala. Oh, semangat, jelas. Oh. Ah, tetap semangat kasiang Tante Lala ini dia tuh. Semangat, Tante Lala. Justru, alhamdulillah, justru Tante Lala pe bae-bae deng orang ini kasiang. Sampe Allah tetap menaikkan Tante Lala pe rezeki, Tante Lala pe karir tetap Allah jaga kase nae terus, walaupun banyak sekali menjatuhkan. Cuma ini bermasalah kasiang Alfian, ya Allah, ya orang nyanda pe, tapi laki itu nyanda pa makang puji deng kita pe harta-harta nda. Enter mo pake barang mas saja dia tako di luar, cuma berani di oto bapake serta so di motor kasiang dia mo cabu. Aduh, kasiang, kenapa baru muncul tadi kasiang? Ngana yang saya tanya. Sudah dari tadi, sudah dari kemarin saya muncul lah. Kamu bilang saya baru muncul, kamu yang saya tanya, kenapa kamu baru muncul? Saya tanya, apakah kamu baru kelar cabut? Hah? Saya itu Tante Lala jangan jaga pukul. Maksudnya dan Tante Lala ada masalah. Kan namanya rumah tangga itu kan tuh tetap masalah. Wajar biar perempuan mo pukul laki-laki tuh. Iyo. Mar, nimbole katu laki-laki pukul perempuan. Mar, memang katu Tante Lala so kelewatan juga sih. So babatari, so babatari apa. Mar, tahir nih di situ Tante Lala kuat babatari ya, Tante Lala pe mulu so sama deng anjing talapas. Tante Lala babatari apa dia. Lantaran dia panas, lantaran dia so saki hati, Tante Lala so bagimana? Nda lawan kan laki-laki bagus no tuh, laki-laki bagitu daripada dia mo kore pa Tante Lala, dia turung dari rumah. Karena dia so pikir dia suka mo bage pa Tante Lala, karena dia pikir Tante Lala parampuang, dia turung, dia bakuku. Eh, kong do ampa, oe, bukan main, eh. Bukan main dorang ampa, dorang ampa orang, dorang pi bage Tante Lala pe laki di dalam masjid. Di dalam masjid itu no kita musti mo lapor. Soalnya ada tabiat skali komang dorang. Eh, untuk pak polisi yang ada banonton pa Tante Lala, eh, wajib WA komang kalu pak polisi. Wajib WA pa Tante Lala kalu memang mo bantu Tante Lala butul komang. Ini ampa orang ini dorang so basajam. Dorang ambe, maksudnya satu orang batanya, langsung cuma Alfian bilang, apa? Alfian bilang tadi apa? Alfian bilang, dorang tanya, dorang samperin to pa Alfian. Ngana yang bakuku tadi, bahasa Manado itu, ngana yang bakuku tadi. Kalau bahasa Indonesia, kamu yang teriak tadi begitu. Kamu yang, ngana yang bakuku tadi. Iyo, kita ada masalah deng ta pe bini. Kong langsung, ah, banya mulu ngana, langsung dorang tumbu kasiang. Ah, terus ini Alfian dia mo babalas karena dia pikir dia laki-laki, dia mo balas katu to. Dia babalas, dia dapa lia yang satu so bacabu piso pe panjang. Jelas ini Alfian lari terbirit-birit sampe dia se tinggal depe tas, dia se tinggal depe solop, dia lari. Memang dia lari, dia so se tinggal tu ampa orang itu. Mar ta nintau, kita kok abis bakal itu, Tante langsung mandi wajib, ada kase kaluar Tante pe setang-setang putar. Jadi mohon info ne untuk pak polisi ne, mohon usut kasiang datang WA pa Tante Lala ne, karena dorang ada bapukul di dalam masjid. Baku se deng keranda mayat. Dorang so share itu keranda mayat supaya dong mo cucu pa Alfian, dorang mo taru di keranda mayat. Bagitu jo kasiang. Apa sih nggak paham kayak ini no? Dari tadi. Torang bela Alfian jo Tante Lala yang salah ini. Aduh, kasiang Rizal Oli. Aduh, kamu nintau depe masalah, kasiang. Masa, apa ya depe masalah itu cuma masalah. Tante Lala pake titik koma kwa ini mo bacerita, oh, kasiang. Bahasa Indonesia Tante Lala yang tidak paham badengar jo. Iyo do, eh. Yang mo proses juga kan, mar tetap Tante pe laporan dari Jakarta ka Manado sih, ada bekeng. Nanti mo lapor pa Sambo dorang. Halo, Gebi. Teskom. Iya, Gebi. Hana Gabriela. Itu no dia yang kase, tunggu, Geb, Geb, Geb. Ngana ada cari akang kita tempat tinggal bagus. Kita belum mo apa responnya karena kita masih ada live. Orang-orang tanya do, eh, kita pe mata kasiang Geb bangka-bangka dengan ada ingat apa laki, kasiang orang da pukul, ya Allah, eh, kasiang. Pargoy dulu dang, ada yang bilang pargoy dulu dang. Pargoy itu ya? Slebeo. Oh, kasiang sudah jo pake-pake orang pe tema slebeo, slebeo apa? Nda lawan slaber, eh. Sudah jo pake slebeo, slebeo. Nda lawan dore, nda lawan Alfian mo slaber. Cuma itu no satu barani Alfian lintas so nda mo dapa lia Tante La pe lobang. Awas ngoni, deng puluhan tahun ngoni di penjara ngoni setang, eh. Awas Alfian Linta mo berhubungan dengan Tante Lala, eh, setang, eh, setang putar deng kong sabar. Kong sabantar dia so nyanda mo dapa lia Tante La pe lobang, kong dia bage Tante La pe panta, nanti ngoni setang, eh. Kita mo usut ngoni, eh. Heh, kasiang. Novita Umar, halo Tita. Tampeleng deng gelang mas. Jangan sampe mar. Biar jo ini mas ini, apa, mo embang di penjara, apa, mo embang, mo usut pa dong di penjara. Daripada kasiang Tante Lala mo kase embang mo lap-lap pa dong pe muka, kong gaga jo pesanan jo dorang pe mayat. So nyanda mo babir, so jadi warna kuning mas dorang, pesanan jo dong pe mayat. Kasiang Alfian kwa, Tante Lala pe jaha kwa, kasiang laki pe bae. Aduh, mar ngoni nintau ni masalah, kasiang. Namanya laki, so, apakah Tante Lala musti bacerita Tante Lala pe masalah dari A sampe Z? Walaupun bagitu kan namanya laki-laki tetap harus turung. Dia kan tu wajar, dia kan laki-laki, dia wajar kan tu dia bakuku, dia saki hati daripada dia dapa bage pa Tante Lala, kan Tante Lala parampuang. Kong se so pi bae orang kase salah pa Tante Lala ini dia. Kiapa Tante Lala mo suru loku setang, eh? Eh? Kiapa ni cuma orang babale mo suru loku pa Tante Lala, eh? Kita heran orang-orang ini dia. Da dengar Tante Lala pe cerita antara kasiang deng tatawa. Nyapa pa kasiang? Tante Lala pe orang bagitu. Tante Lala pe orang walaupun Tante Lala itu no Tante Lala bilang pa dong bukan main do, kang kasiang. Kita pe bae. Dorang kasaki hati tu kang Tante Lala nyanda biking lomba acara 17 Agustus tu baru-baru kang. Kasiang, sampe Tante Lala pe laki do jadi korban. Kasiang, ada yang jual cap tikus di Jakarta. Co ngana apa? Ada yang jual cap tikus di Jakarta. Apa dang? Cap tikus itu alkohol, kita minum di sini, ndak apa-apa. Bilang cap tikus. Yang penting kan kita kan kalau tampil kan ndak mungkin saya mabuk kan, nggak mungkin. Kita kosong, Tante Lala seru ceritanya tapi saya tidak mengerti. Apa Tante Lala bilang, Alfian saja yang kita mengerti. Huh, kasih kita hari ini orang. Hah, biking. Anissa Usman, ngana tau ini Tante Lala idola kita. Lobang apa, kasih jelas. Lobang saya kita heran, ah. Lobang harus kita mo bilang le lobang tele setang, ah. Langsung kita mo bilang lobang tele, kita heran le ngana, eh. Itu no Tante Lala pe, ini Alfian kasiang, mo suka kasih le kasiang, Alfian bilang jangan. Jang kasih le kasiang dia malu, so pe bisa le kong orang, so pe bisa le kasiang Tante Lala pe laki kong orang kase cacat kasiang, eh. Ngoni musti salut pa Tante Lala, biking banya rejeki laki model bagitu, eh. Apa, Rafa biking banya rejeki, Aulia le biking banya barang mas, Alfian biking nae ta pe karir. Huh, kasiang. Orang biar pe bisa-bisa bagitu kasiang, mar ada harga buat Tante Lala. Pokoknya di sini Tante Lala makarena The Lovers yang salah. Coba kalau Tante Lala so kase bagini aman. Tante Lala kata salah. Coba kan. Ngoni tau tu Tante Lala ini mahal, sayang, ah. Jangankan cuma ini yang mahal, eh, jangankan cuma ini yang mahal. Tante Lala pe pinggiran juga so mas, sayang, ah. Mo kase lia mar jangan ada lubang kemaluan, eh. Jangankan cuma ini yang mahal, sayang. Tante Lala pe hole-hole juga so mahal sekarang. Jadi makanya Tante Lala itu bamahal pa Alfian Lintang. Cuma depe masa cuma suka Alfian ini suka baminta pa Tante Lala. Kong Tante Lala bilang, "Sudah jo, so bakucur calana torang ini sementara pa pesawat so kase tinggal, ah." Kita heran to, cuma ni pikir Alfian Lintang kan seks tinggi to, ah, seba seks babi. Beda deng Tante Lala to. Tunggu dulu, Tante Lala so tinggal di mana ini? Tante Lala di Jakarta Selatan, sayang. Di Tendean, Hotel Amaris, tepatnya di Tendean. Mana tu kacili dang Tante Lala si cantik mungil? Aulia ada di sana, sayang. Awas mo dapa benet ulang, nyanda, sayang. Oh, nyanda. Itu baru-baru dapa benet 1 bulan karena Tante Lala ada baposting BPJS. Kong dorang ini, dorang apa? Dorang lapor. Maidin dorang itu, nimbole lia orang banya doi. Ah, baru Tante Lala pe TikTok dia bagitu. Ada memperagakan bunuh diri. Ah, langsung dapa blokir selama 1 bulan, kita heran. Tante Lala kenapa so pake anting di lidah? Kita heran, sayang, baru dapa lia ini, ah, dari masih cewek, Tante Lala dari masih gadis, dari masih perawan, eh. Dari masih perawan Tante Lala so bacucu bagini, kong lagi mo tanya ni sekarang. So kaluar ini kapala ampa, so kaluar kapala ampa baru ngana batanya. Ada di daerah Kemayoran, Rasawari. Dengan arah pelabuhan, cap tikus satu botol 50, 100 kalau nda salah. Oh iyo, ada. Depe nomor. Nomor cap tikus, saya nomor cap tikus. Atau ngana, abis ini ngana WA pa Tante Lala. Atau kalau bukan WA, ngana Messenger pa Tante. Kasiang bangka-bangka tu pe mata ada lele pa Alfian. Alfian sekarang, banyak orang da ba WA pa Tante Lala. Tante bilang, "Sapa tu yang ada pukul pa Alfian, torang mo dapa di luar." Kasiang sudah jo, ta tambah urusan. Biar jo, biar nanti polisi yang mo usut, ne. Biar nanti polisi yang mo usut. Iyo, ah, depe cirita, Alfian ini kan seba, seks babi. Mo suka baminta. Mo suka baminta pa Tante, Tante bilang, "Sudah jo." Dia nyanda dapa badapa malam-malam karena, apa, karena Aulia kuat manangis. Tau jo anak bayi to, tau jo anak bayi kong ini Aulia, napa satu suka batoto, satu lagi suka skali mo kore toto. Ah, jadi biar bagimana Tante Lala so pasti, jadi Tante Lala so tasono, sasadiki bangun, sasadiki bangun. Jadi Tante Lala so malas. Uku dia baminta pas depe, dia, Alfian mo baminta pa Tante Lala pas Tante Lala mo berangkat Jakarta. So bakuriki to, sudah laki-laki kalu baganti capat. Tante Lala kan lama to. Tante Lala kan mo, sapa itu batoki, eh? Oh ya, ini satu ini dia. Nah, Tante Lala kan namanya parampuang lama skali bagaya to. To lagi mo pake eyeshadow, lagi mo pake apa segala macam. Belum lagi mo bikin ini apa, garis kening jembatan Siratal Mustaqim to. Belum lagi mo beking ini mata-mata limbat to. Pokoknya banyak sekali proses perempuan, ah. Jadi kita bilang pa ngana, "Sudah jo, so mo pigi lanjut jo di hotel di Jakarta." Ih, kong dia nimau, dia maraju pa Tante La karena nya badapa Tante La. Yang di Tante La harus bilang, ih, karena kiapa ngoni mo pusing-pusing Tante La bilang, biar buka-buka aib. Ini kan depe cerita kan udah pada ngoni kase salah pa Tante La, Tante La kan pasti so mo pigi mo pi baku lucur calana. Ah, kong dia di situ dia bukan langsung bakalae, ini nda langsung bakalae. Dia kase lia mara pa Tante La, dia so nimau mandi, dia so nimau pigi Jakarta. Akibat apa? Lantaran dia dapa badapa setang, ya, akibat tidak dikase nenen, tidak dikase nenen dan tidak dikase itu, apa, tidak dikase, bukan kolombeng, tidak dikase bobengka, saya, tidak dikase bobengka panas-panas. Makanya Alfian Linta itu dia so se lia maraju pa Tante La, dia so tabilang, "Pi makang jo." So mo la torang mo pigi, dia so nyanda makang. Dia so nyanda makang, pokoknya dia itu so nyanda, dia so maraju, dia so maraju, dia so nda makang. Enter dia bilang, biar jo kata kong kita bilang, kalo ini kalo bagi, dia kan kuat bakincing, kuat bera. Ta bilang, "Bera jo di sini." Ta bilang, "Bera jo di sini, jang komang di dalam pesawat lagi ngana sama deng Rafa minta-minta bera." Malu to di muka-muka pramugari kong cantik-cantik. Kase malam bisa deng Toto. Coba dengar rupa Tante Lala setang, eh, ngoni ini dia. Ah, terus Tante Lala bilang, "Eh, baru ngana bera jo, baru komang di dalam pesawat mo minta-minta mo bera." Ah, dia so nimau bera. Dia bilang, "Biar jo kata ta mo simpang ta pe tai, kalo sampe di Jakarta ta mo buang di Jakarta." Sampe yang mo saki hati, sudah, Tante Lala napsu, Tante Lala napsu. Kiapa ise se lia maraju? Kan tau jo laki-laki kalo nya dapa tele, dorang maraju to. Co angka tolor mana, eh? Coba angka tolor dulu itu laki-laki, eh. Co ngoni angka tolor dulu itu laki-laki yang muka-muka tele, eh. Itu laki-laki yang muka-muka tele, co ngoni angka tolor dulu, eh. Nyanda badapa, jelas dia maraju. Kong Tante La so napsu, so mo pica pagi, so baku riki, apa? Baru so baku riki ini pesawat so mo terbang, kong kalo pesawat so mo kase tinggal, torang so mo nae kuyang, ah. So mo nae kuyang ekspres, torang so mo nae kuyang ekspres. Kagini kuyang bawa di kubur pa torang ini. Kong sudah, dia so se lia maraju, so nda makang. Ih, dia so nimau bakonto. Dia punya dia so nimau bakonto, dia so nimau bera. Pokoknya dia se lia mara turus pa Tante La. Kiapa ini dah? Cuma masalah tele yang bikin maraju pa ngana. Ah. Oh, sudah Tante La so cakar-cakar. Tante La so main, apa? Tante La so main palu pa dia, Tante La so bermain palu pa Alfian Linta. Abis Tante La ada bapalu-palu pa dia, kong kasiang daripada dia mo dapa tumbu, dia mo bage pa Tante La, katu namanya laki-laki kan tetap dorang musti turung dari rumah to, daripada dia bage pa Tante Lala, mo lebe basar, mo lebe basar masalah dia tumbu pa Tante, mo lebe basar to, ada pedel pop yang Tante La se sadia pa Alfian. Ah, dia turung kasiang dari rumah. Ngoni nyanda mo rasa sayang pa Alfian, ah, ngoni cuma jadi tatawa, kasiang. Tau maraju juga ka, ih, dia maraju akibat tidak dapat nenen, ya. Dia maraju akibat brutal sih ini. Bobengka. Iya, sayang, pokoknya begitulah. Pokoknya untuk kalian laki-laki, sudah juga mo pura-pura mati. Ngoni laki-laki kalo nyanda dapa tele, tetap ngoni maraju. Ba suara bagitu pa kita, kiapa so? Yang pas Ta Lala bilang nanti kase pas di pesawat. Tamba-tamba urusan setang ini. Sabantar pramugari, pramugari di situ mo sange mo lia pa tong dua, eh. Dengar akang Tante La pe curhat for Alfian, ya, di Freida. Oh, itu nga pe laki. Coba tanya pa nga pe laki kalo dia nda pernah maraju. Kase kita heran, eh. Nah, dari situ, pokoknya di situ Tante La so napsu skali. Alfian bera jo, nimau. Alfian bakonto jo, nimau. Jang komang tau jo tadi kuat bakonto kalo di pesawat, to. Alfian kuat bakonto di pesawat, jujur. Tu hari dia ada berangkat deng kuat skali bakonto, ah. Dia so nimau bera, so nimau konto, so nimau makang, so nimau ceke. Huh, kong dikase lia mara pa Tante La, so nimau baganti. Kong satu yang bikin Tante La pasti akang cuma gara-gara suka baku nae, kong dia so nimau mo pigi deng Tante La di Jakarta. Kasiang. Dari situ Tante La cabik-cabik pada. Tante La tumbu. Tante so tarik-tarik dia pe baju. Ah, daripada dia babalas pa Tante Lala, dia turung no katu dari rumah, dia bakuku sadiki cuma satu kali, kasiang kong orang romba pa dia. Orang romba baku se lagi deng keranjang mayat. Kong di mana ngoni tau, di dalam masjid memang so nyanda tabiat skali komang, eh. Tante La pe laki dorang pukul di dalam masjid. Sekarang kita ini mo suka tatawa no, kasiang. Kasiang kita ini bacurhat mo suka manangis, mar jujur, Tante La kasiang so bagimana Tante La pe orang ini. Riki ada bacurhat ini kasiang sekalian ada sambil sengaja Tante La sambil bahibur bagini supaya katu banya orang-orang mo baetikat baik pa Tante Lala di sini komang. Yang mo dukung Tante La deng Alfian musti lapor tu ampa orang itu. Aduh, lawas kali Tante Lala mo heran mar Tante Lala. Ih, ngoni boleh mo heran pa Tante Lala. Mo heran bagimana Tante Lala pe mulu, sedangkan apa di Jakarta yang saksi Tante Lala pe orang biar model bagini mar lancar jaya karir no. Alhamdulillah kasiang to. Riki Allah saja sayang pa Tante Lala no. Tante Lala berjuang untuk Tante Lala pe keluarga, Tante Lala pe sudara kasiang. Deng orang-orang deng birman-birman di situ juga kasiang Tante Lala pe bae-bae pa dorang. Kong cuma Tante Lala, kasiang cuma ada bakale bagitu, nintau dorang share. Tante Lala kira dorang share Tante Lala, Alfian pe barang mas. To, Tante Lala kira dorang share Alfian pe barang mas, ternyata nda katu. Ta kira orang-orang laeng dang, orang-orang bukang orang situ, Tante Lala kira orang dari luar ada bamaso di kampung kong ada ba-share Alfian pe barang mas. Tau jo tu depe galang itu berapa ya? 38, iya, 38 gram depe gelang emas itu yang model jangkar itu dang yang laki-laki punya. Ah, tau jo tu kong belum depe cincin tiga. Di sabla dua, sabla satu. Baru galang satu, kalong satu. Mar dia nyanda pake sih itu. Kasiang. Tante Lala say hi pa Angel Kuhu kase. So dapa cuma depe nama, eh. Kita dapa baca so ta cuma depe nama, eh. Sabantar ngana bayar royalti pa Tante Lala, eh. Ngana pe nama, eh, ngana pe tamang pe nama yang ada badengar so 2000 lebe, eh. Yang ada badengar ngana pe tamang pe nama so 2000 lebe. Sabantar ngana bayar royalti pa Tante Lala. Antara kasiang deng ngakak. Eh, kiapa ngoni mo kasiang deng ngakak? Skarang yang banya skali yang, banya no yang ba-WA pa Tante Lala. Banya yang ba-WA pa Tante Lala. Tante sapa so dorang? Cuma berani di kampung kan Tante Lala pe orang-orang, Tante Lala pe anak-anak lorong itu. Tunggu, babilang pa torang, torang mo dapa di luar. Pas le kata torang ada masalah-masalah kata torang pe tamang di situ kata lalu orang da tikam mar, tapi Tante Lala so nda batamba-tamba sih di situ. Biar jo. Tante Lala bilang biar jo, Tante Lala ada doi to, bukan mo mangaku apa dang. Namanya hukum juga biar nda mo bacerita tentang doi, namanya hukum kan tetap proses berlanjut to, jadi bagitu. Pokoknya Tante Lala proses, jangan ngoni lia di Ajidin, kita ada hibur-hibur. Kita ada babahibur bagini, ada batamba-tamba cerita bagini kita, ada balawa-lawa bagini supaya katu orang tau dang, supaya orang tetap nyanda mo bosan mo dengar Tante Lala pe curhat tentang Alfian Lintah itu, kasiang, eh. Jadi ngoni siap-siap itu laki-laki yang cuma, itu laki-laki yang dorang pe tolor yang so berat-berat deng cun, yang so berat-berat deng minya Rita, eh. Nanti ngoni, Alfian pe tolor yang basar deng minya lintah, sabantar dia mo lapor pa ngoni, eh. Yang penting Alfian kanal muka tu orang-orang. Pokoknya harus. Kita so standby di muka TV, belum tampil di Brownies kah? Belum, sayang, hari Selasa. Belum juga, udah. Belum. Hari Senin, hari ini Tante Lala di Ketawa Itu Berkah bersama Nunung, Ruben Onsu, Raffi Ahmad. Ah, Raffi Ahmad. Sapa itu yang satu, eh? Pasti mati Tante Lala cuma depe nama yang nyanda terdaftar di kartu keluarga. Anwar, Anwar, Anwar BAB, Anwar buang air besar, ya. Anwar BAB, ya. Yo. Anwar BAB, Anwar buang air besar, ya. Itu kelanjutan marganya. Lapor pa Ferdy Sambo jo cepat proses, kasih. Nyimak aja, gak tahu artinya. Kasiang pe meski orang tahu di pe. No, kong Tante Lala mo pake translate le, kasiang. Ngana kwa dari tadi ngana jangan dulu ba apa-apa, ngana ke translate dulu, Tante Lala bacerita, ngana translate akang. Aduh, masa dong bilang Tante Lala pe emas imitasi, ndak masalah saya buat Tante Lala. Mo dorang bilang Tante Lala pe, Tante Lala nyanda fokus di barang mas ya, tanga Tante Lala nyanda fokus di barang mas. Yang Tante Lala fokus sekarang ini kasiang Tante Lala deng Alfian pe kasus. Ini Alfian pe kasus tambah le kasiang depe ade dorang tampeleng. Kong dorang bage di mana? Dorang kase kaluar sajam di mana? Di dalam masjid. Di dalam masjid memang nyanda tabiat skali komang. Jadi ini lo, pak polisi-polisi yang merasa terhibur deng Tante Lala, ngoni wajib WA pa Tante Lala, eh. Masalah kuti-kuti aman, gampang. Yang penting ngoni bantu pa Tante Lala. Tante Lala mo usut proses, kong langsung Tante Lala mo datang ka Manado. Harus prosesnya nda. So bagimana ta pe bae-bae di kampung, kasiang deng orang-orang. Orang-orang bikin bagini, orang bikin suka kita pe laki pe pambadiam. Nyanda ada suara. Depe muka so pe bisa le kong ngoni kase cacat, eh. Ngoni mangiri deng depe tolor basar deng minya linta, daripada ngoni pe tolor cuma basar deng minya rita, eh. Setang putar deng ngoni cuma untung cun-cun, eh. Tante Lala palang-palang bacerita kasiang so bingung kita ada dengar. Oh, kasiang, eh. Ya Allah, eh. Mar alhamdulillah no kas tu Tante Lala walaupun babacerita bagini, takaluar sama tu unek-unek, sekalian ni Tante Lala katu ada hibur pa ngoni. To ada hibur sekalian pa ngoni kasiang, ya Allah. Silaturahmi dang. Fix daster bunga. Oh, kasih ini orang ini. Tante Lala so tirus kang. Tirus bagi pe basar skali bagi Tante Lala so tirus bagimana le? Maju Tante Lala, iya Alfian anggota Bobengka Lovers. Aduh, aduh, so banyak polisi. Aduh, kasiang, so pe banyak polisi yang ba WA pa Tante Lala, kasiang. Nanti ngoni e, nanti ngoni e, anak-anak Ajidin, nanti ngoni lia. Alfian yang kita pangge, dia kanal muka ngoni. Nda, ta nda terima ta pe laki orang pukul, kasiang. Dari ta pe laki itu pambadiam, nya pernah bikin masalah deng orang. Pambadiam ta pe laki, jujur, ta pe laki pambadiam. Deng ta pe laki nda pernah makang puji, kasiang, deng kita pe hasil samua. Kita biar so ada lapak di muka rumah, nda pernah dia batunjung situ. Tante pe laki itu cuman di kamar trus. Bagaimana mo di kamar, Tante ja simpang pe mar pambacemburu bagini. Biar pe bisa bagitu, wah, Tante ja bacemburu akang do e. Fix janda bolong, eh? Kiapa bilang kita janda bolong, setang, ah? Kita masih deng Alfian, ngana pikir kita. Cuma awas no, barani Alfian ne, barani Alfian Linta. Mo bamalam sunatan Rasul deng Tante Lala, kong dia so nda dapa lia Tante Lala pe lobang, eh. Awas ngoni setang-setang putar, eh, kong dia so nda lia Tante Lala pe lobang, dia so nda dapa lia, kong dia cuma dapa bage Tante Lala pe lobang panta. Nanti ngoni lia, ngoni kita usut pa ngoni, setang, eh. Eh, de pe mata kasiang, eh. Alfian pe mata riki bangka kasiang. He, kong dorang bilang kata, "Kiapa Tante Lala nda lap deng barang mas pa dorang?" Pe mai pesanan dong pe mayat, ah, so nyanda mo babiru dong, cuma mo bawarna mas dorang pe muka, kong Tante Lala mo plungku deng barang mas. Oh, sudah, Tante Lala pake bahasa Indo, sudah jo sayang, ah, kalau ngoni nintau itu Tante Lala pe urusan, ini Tante Lala pe urusan yang di Manado, bukan yang di Jakarta. Jadi ngoni yang tidak tahu bahasa Manado, sudah saja, tidak usah. Simak jo, simak. Simak saja sayang, ah, simak saja. Pe, so dapa tikus-tikus binatang deng ngoni, eh. So dapa tikus-tikus, ada, ada. Ada akang aer, pe, mar, so dapa tikus. Oh, so dapa tikus-tikus. Iya, iya. Udah, udah, udah. Tunggu, udah, lurusin, lurusin. Tuh, ada, ada. Lurusin, udah. So dapa tikus-tikus. Ambe aer, setang, ya, ambe aer. Ambe aer, pe, mai deng dorang itu, eh. Eh, gara-gara, eh. Ambe aer, ambe aer. Tuh, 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 tuh. Huh. Karma, guys. Huh, so dapa tikus-tikus. Pe mai, kiapa ta dapa tikus-tikus, eh? Pe mai di orang ada doti-doti pa Tante Lala. Kiapa ngoni doti-doti dari sana, setang, eh? Kiapa ngoni doti pa Tante Lala, eh? Eh, sapa yang ngirim santet, eh? Kenapa ada yang ngirim santet sama Tante Lala lewat live, eh? Aduh, nano sakit sekali, April, eh. Kamu pernah nggak kayak kesemutan begitu, kesemutan tikus-tikus? Kalau kamu tidak tahu tikus, udu. Belut. Kalau saya bilang, kalau dia tidak tahu tikus-tikus, udu. Sudah, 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 sudah. Duh. Kenapa begitu, eh? Dia karma, guys. Kenapa begitu, eh? Ya, kamu lipat-lipat kayak gitu. Huh, pe mai so dapa tikus-tikus, eh. Kage so mo salah cuci di lobang idong, eh. Iya, oh, halo Sultan Ali yang sedang menonton. Ratu Alexa juga suruh visum pa Alfian. Sudah, sayang, eh. So visum depe ini, jangankan visum, biar yang mo visum dapa lia kasiang depe biru deng depe bangka di orang-orang. Nintau orang, kita kan nda lia tu. Nintau orang dalam atau orang tampeleng, pokoknya ada visum no, supaya ada titik terang to, biar baku lapor ada saksi kwa. Alfian pe ade le kasiang dorang da tampeleng. Alfian pe ade, ta pe ade ipar, barekeng ta pe ade ipar. Kong dorang bage di dalam masjid, bukan main to, nyanda depe tabiat, jadi wajar. So keterlaluan komang dorang, Tante Lala pe bae-bae di kampung, kong bikin bagitu pa Tante Lala. Oh, pokoknya jang kase ampung. Ih, nyanda mo kase ampung, eh. Nyanda mo kase ampung pa dorang komang. Bagi jang kase ampung Tante Lala, orang bagitu kase maso di sel supaya so nda ada kejadian bagitu. Dari dorang pandang enteng itu. Pangge meong jo Tante Lala, pangge tus. Tante Lala, bahasa Gorontalo uti. Ta ambongio. Jangan saya kase so pake bahasa Gorontalo, Tante kase makang kucing, Tante Lala, kalau tikus-tikus. Tante Lala, bukan tikus-tikus itu, tapi asam urat. Tidak, saya sih tidak pernah asam urat ya. Kesemutan, guys. Kesemutan, kayak kesemutan. Kita heran ini tikus. Ah, bahasa Indonesia itu kesemutan. Tapi kalau untuk bahasa daerahnya Tante Lala itu tikus-tikus, setang, ah. Kalau bahasa Gorontalo itu namanya udu-udu, ya. Pangge pa pesulap merah kalau dorang cuma doti. Gak ada urusannya itu. Sadiki le pesulap merah mo bongkar ini, Tante Lala. Ramas di leher, Tante, Tante Lala mana mas dang? Ada sayang mas, ambe kata pe barang mas dong ini so, dong ini kase, apa, cuma Tante Lala nda bawa samua sayang. Hartanya banyak, guys. Tante Lala nda bawa samua, karena Tante Lala tau ini di Jakarta, Riki mo tampil sabantar ini, ini barang mas mo simpang di brankas. Ini kuat. Dorang boleh kase Tante Lala pe barang mas, cuma ada bawa sadiki, nyanda mo bawa banyak-banyak kase Tante Lala. Karena kasiang, karena ini di Jakarta, jadi, kasih siapa, mohon maaf ya, saya ini kunci ruko. Ini kunci apa? Kunci jimat. Harta karun, ya. Kunci jimat. Tante Lala cuma ada bawa sadiki, sayang, eh. Ini depe harga 78 juta, eh. Ini depe harga 78 juta, eh. So ada anting, so ada kalung, so ada cincin tiga, so tambah deng ini. Jadi semuanya ini depe harga 78 juta nih, sayang, eh. Belum lagi aulia. Yang depe sisa yang 200 juta lebih masih ada di rumah, sayang. Tante Lala nda bawa semuanya, ya. Tante Lala Makarina The Lovers, kong Aulia dang di mana? Aulia ada tara se tinggal, Ika. Aulia kita ada kase tinggal deng Alfian pe ade. Sekarang Alfian pe ade sekarang di rumah. Alfian pe ade le kasiang jadi korban nih. Orang, dorang bukan main tu. Orang di Ajidin da tampeleng kasiang Tante Lala pe ade ipar. Jo, makanya musti mo tuntaskan pe mar. Nanti ini ngoni lia kita bagerak di kampung komang, eh. So berapa, so bagimana kita ini dia kasiang. Riki, bukan mo baungkit, Riki, kasiang kita ini. Sudah jo mo baungkit, kamu dong pikir kari Tante Lala ini cuma suruh inga. Biar jo, yang penting Tante Lala pe bae-bae deng orang, tap orang tau. Cuman ya, dorang balas bagitu pa Tante Lala. Tante Lala pencet di jempol kaki, kase batekuk sadiki tu jempol. Udah, udah. Sudah, sayang, sudah, sudah. Tante Lala di mana dang? Di hutumu, sayang. Berbagi kamari, oh, berbagi barang mas. Jangan, sayang. Ini setengah mati, Tante Lala ada job ka sana kamari, ada baku tukar luda di endorse-endorse. Sampe Tante Lala dapa bili barang mas, kasiang, jangan. Itu Tante Lala masih ada anak-anak. Tante Lala pe harta-harta ini bukan for Alfian Linta. For Tante Lala pe Rafathar deng Tante Lala pe Aulia. Karena Tante Lala masih ada anak. Tante Lala, nama anak Aulia kayak nama anak saya, Aulia. Iya, sayang. Nama anaknya Tante Lala itu Nur Aulia Rizikiatuna. Banyak rezekinya. Nur itu cahaya, karena dia banyak penarik ya. Semenjak ada Aulia, saya itu, daya tariknya Tante Lala itu semakin kuat pas ada Aulia ya. Dan itu Tante Lala namakan dia Nur, Nur itu cahaya. Aulia, Aulia itu memang sudah ada di dalam Al-Quran. Nah, tu Nur Aulia, Rizikia itu Tante Lala ambil karena memang waktu pas dia di dalam perut itu Tante Lala kan banyak endorse. Nah, banyak endorse lagi Tante Lala, makanya Nur Aulia Rizikia. Tuna saya ambil marga papanya. Tidak mungkin saya kasih nama dia Alfian Cakalang ya. Tidak mungkin saya kasih nama. Banyak sekali bertanya, "Tante Lala, kenapa, apa, marga Alfian itu Tuna? Terus kalian mau kasih nama dia Alfian Cakalang, ah? Tidak ada Alfian Cakalang, setang, ah? Tidak ada marga Cakalang, ah? Cuma ada marga Tuna, itu Alfian Tuna. Tidak mungkin saya menamakan anak saya itu yaitu endorse Cakalang, ya. Tidak ada tu nama." Endorse Lita. Ya, bukan, tidak, nama panggilan Aulia itu endorse sih sebenarnya. Tidak mungkin saya namakan dia endorse Cakalang, ya. Tidak ada, ya. Hadir Pangkep, Sulawesi Selatan. Kalau nda ada Alfian, kalau nda ada Alfian. Maksudnya, kase jelas kwa setang, pe gaga tu gantungan kunci ada pake tali. Oh, biasa, sayang. Ini yang bikin ini bukan Tante Lala, ini Tante Lala pe kunci ruko yang di pasar, do. Tante Lala pe kunci ruko di pasar, kita orang-orang pasar. Dorang pake dengan ajimat bagini, sayang. Dorang pake tali bagini, Tante Lala pe ajimat. Nah, ini kunci, ini komang kunci lapak Aulia. Aulia Shop Bintang Collection. Nah. Beli di Pulau. Nah, makanya Tante Lala masih tutup sekarang, Tante Lala masih berkibar di Jakarta ya, sayang, ya. Sebentar lagi Tante Lala akan ke Manado. Wajib. Mereka, walaupun mereka mau lari ke mana, tetap saya usut terus. Walaupun saya keluar duit, saya usut terus karena ini menyangkut dengan kepribadiannya Tante Lala itu, dengan supaya ada efek jeranya juga ya, supaya ini orang-orang di lorong nya terlalu makan puji. Anak perempuan memang pembawa, pembuka rezeki, Tante Lala. Ya, amin, sayang, makasih. Tante Lala lucu, hah? Lucu di mana, sayang? Kenapa bukan endorse paus? Tidak mungkin saya menamakan Alfian Paus. Alfian Paus lama. Rusak. Mau lihat putrinya tante, kasihan. Oke, guys, ya, karena sebentar Tante Lala mau tampil dengan Raffi Ahmad, Ruben Onsu, King Nasar, dan beserta bintang tamu-bintang tamu lainnya. Terus Tante Lala juga akan collab bersama Nunung, memperebut lelaki-lelaki yang tak bertulang itu, sayang. Bukan cuma lidahnya tak bertulang, ternyata badannya itu tidak punya tulang, ya. Lelaki yang tak bertulang. Sebentar Tante Lala akan collab dengan Mbak Nunung, ya, sayang, ya. Pokoknya jangan lupa ikuti terus di Tante Lala Punya Cerita, cuma ada di Trans TV. Ya, jangan lupa ngoni nonton di Instagram TikTok deng Facebooknya Tante Lala. Oke guys, bye bye. Makasih untuk ngoni yang so perhatian pa Tante Lala deng Alfian. Makasih banyak. Begitu juga teruntuk para bapak-bapak polisi, ye, yang sudah terhibur walaupun dengan mulut-mulut caparuninya Tante Lala, tapi itu memang sudah cirasnya Tante Lala, ya. Terima kasih untuk bapak polisi yang sudah mau menangani kasus ini. Terima kasih ya bapak polisi, dan terima kasih juga untuk teman-teman laki-laki yang di luar sana yang penggemarnya Tante Lala mau balas sama anak-anak lorongnya Tante Lala, tapi tidak usah ya, nanti itu biar nanti ada polisi yang menangani kasus ini ya. Jadi terima kasih untuk kalian yang sudah mau bergabung di live streamnya Tante Lala punya cerita ya. Oke guys, bye bye. Jangan lupa tonton dan saksikan Tante Lala cuma di Trans TV, yaitu di Ketawa Itu Berkah pukul 18.30 cuma di Trans TV. Bye bye.